Hola amiguitos, bienvenidos al canal de Eri Muñoz. Vamos a hacer un video, vamos a hacer Con slime. Y ahora Con cola fría. Sí. Ya, vamos a empezar. Ok, ya le pusimos la cola fría. Me voy a poner. Ya, tú vas a poner ¿cuál color? Amarillo. Ya, ese es rojo. Ya, amiguitos, aquí tengo el colorante. Le voy a echar. ¿Es amarillo, Cata? Sí. Mira, 1, 2, 3, ya. Conté gotitas ya. Échale tú con mucho cuidado. ¿Tres? Sí. Y para revolverlos. Miren, amiguitos, cómo está quedando hermoso. Con cuidado, pétale. 1, ya. 2, ya. Amiguitos, y a mi mano derecha, miren cómo está quedando hermoso. Bate chocolate. Bate chocolate con chocolate. Voy a echarle un poquito de harina mágica. Ah, y nuestro papá está durmiendo. Así que silencio. Estamos al frente de ellos haciendo slime. Los dejaron porque recién comimos. Ok, ya le voy a mezclar la harina mágica. ¿Te le echo ahora? Ah, ¿qué? ¿Esto? No, sí, ya revolviendo hasta que no. Hasta que quede amarillo. Me voy a echar el detergente, aquí lo tengo. Ay, fuimos a ver una película del cine. Me dio mucha pena. Sí, era de un perrito lindo. Como un Mira, ya chiquitito. está quedando el slime. A mí igual. Miren, amiguitos. Se te está endureciendo. Miren. ¿Catalito? Sí. Ahora échale. Ya. Una pizquita, ¿esto? Sí. Ya. ¿Ahora le vuelvo? Sí. Hasta que se hizo. Miren, amiguitos, está quedando súper bacano el slime. Por favor, suscríbanse, ¿cierto? Sí. Y ponle un like. Sí, dale un like gigante a este video. Y 2000 likes. Hermana, ¿cuántos seguidores? Tienen que ser 3000 seguidores. Ya. Mucho, 100. Con 100 ya estamos bien, ¿cierto? Con 1000. 100. 1000. 100. Es mi canal. Ok, ya estoy bien. Ya, amiguitos, ya me quedo Ya saben. 1000 likes. Bien cómo me quedó el slime. Y por si acaso este es mi cuarto video. Unos cuarto, digo, sí. Cuarto. Tercero o cuarto, no sé. Cuarto. Miren, amiguitos. El Más primero que fue nada. el de las cabañas en la peli. Cata, Sí. Cata, 2 sobre 5 cosas sobre mí, ¿cierto? Cata. ¿Ahí? Sí, ahora échale el detergente. Y échale un pichito, si no te va a quedar muy ¿Esto? mal. ¿Todo? No, un poquito, mira. Yo te digo. Ya. ¿Ya? Ahora revuelve. ¿Y vas No, está bien, revuelve. Revuelve hasta ¿Qué que me te está quede. haciendo? Sí. Miren, Mira, amiguitos, amiguitos. cómo me está quedando. Se está Las dos pegando. hicimos amarillo. Sí. Porque alguien perdió el azul. Sí, una amiga tuya. No, tú lo perdiste. No. Ay, no, seguro. Sí, yo soy el youtuber. El youtuber, El el que youtu- pierde cosas. Sí, he perdido algo. Ah, pero he jugado al Nintendo Switch. Mi hermana, ¿verdad? Pregunté si... Después vamos a hacer un video jugando a Lego City, ¿cierto? Sí. Vamos a hacer que tenga el juego y no sabe jugar, le vamos a hacer el tutorial, ¿no? No, un botellazo en la cabeza. No. Miren, amiguitos, cómo los ha quedado. Ah, y miren cómo están durmiendo muchos papás. Miren cómo están. Uy, mira. Miren, aquí tenemos nuestro slime. A mí me está quedando bien. Te voy- Tata, tú ves si cuando me queda bien. ¿Listo? Tómalo con la mano y manosealo como yo. ¿Con la mano? Sí. ¿O ya está listo, papá? Sin que se te pegue la ropa, Vicente, por favor. Que este es mandado a hacer para que se le pegue toda la ropa. Sobre todo el slime, ¿cierto? Tata, mira. Ya, vamos, mezcla, ¿te ayudó? No. Ok, le eché un poquito más de detergente. Es, por si acaso, el detergente Ariel. Bueno, Sí. Le echamos harina mágica. le Nuestra eché un harina poquito mágica. más. Tum, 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 tum. ¿Y Cata, ya le puedo echar más? Obvio que sí. Esto es slime, tú lo tienes que Tengo las profundizar. manos malas. Ok, Están sucias las manos. obvio que me está sucia. Miren el slime cómo me está quedando. Bueno, ya me quedó súper bien.
Me Da igual. encantó. Y acuérdense, no olviden darle like. Sí. Y ponerle un buen like. No, Vicente, no cortes. No. Y cuando tengamos muchos seguidores, haremos la Play 4. Y mi papá que lo dejó, mi Play 4. Ya están durmiendo todavía. Miren cómo me va a quedar el slime. ¿Está loco de tirar un poco más de colorante? No, Vicente, te está quedando horrible. ¿Horrible? Sí. ¿A mí? No, si le echas más colorante, no. Me está quedando... Mézclalo con la mano, mira como yo, y después se te despega y todo. Pero si cada tengo de mezclar. Sí, mezcla. Hasta que te quede como el mío. Y amiguitos, no. Hay que esperar que mi hermano esté listo su slime. Y termina. Porque soy el youtuber. Ah, y mi hermana igual es una youtuber. Sí. Como estos. Pero yo no he hecho tantos videos. Yo no he hecho ninguno, de verdad. Ninguna. Y en las vacaciones grabamos un video de mentira. Sí, jugamos con Sara y ¿cómo se llama? La Isidora. La Isi. La Isi. Su enamorada. Su enamorada. Sí, son perola. No, su enamorada de Vicente. Vicente le gusta la Isi. No. No. Es Ya vamos a terminar de pequeñito. hacer el slime. Por eso Loli. Es un Loli. No, yo no. A mí me da mucha risa porque tiene 3 años. Mi hijo de cuántos años tiene y tiene 3. Ya terminé de hacer tu slime. Y yo tuve mala suerte en fútbol porque me metió en autogol con tacón. Ya apúrate que se están aburriendo nuestros seguidores. Así. Porque no tengamos ninguno de los que lo vieron. Aunque mis seguidores, no los tuyos. Vicente no está saliendo el video. Miren cómo me ha quedado mi slime. Acá está listo. Tómalo con las manos. Bueno, Seca como yo, mira. Estíralo. ¿así se seca? Hace así. ¿Cómo está duro? Está bueno. Duro. A ver, pásamelo. No te quiero echar a perder. Pásamelo. Ok, a ver. Vicente, ¿qué hiciste? Ya no importa, este quedó un slime igual. Mira. ¿Te revuelvo más? No, mira, está bien, ya está listo, mira. ¿Se pega? Esta niña no sucia. Por algo. Anda, limpiátela, si no te vayan a ensuciar el slime en silencio. No, Vicente, pasa por ahí. Ya, amiguitos, mi hermano ya está listo su slime. No quiero tener. ¿Le quedó bien? Para hacer su no sé cuántas veces. Hasta aquí el video de hoy. No olviden darle like, al me gusta y a compartir. Y no olviden de activar la campanita. Y adiós, slime.